Ñawpa runakunaq willakuynin. Mana kawsayninchis chinkananpaq, qhichwa siminchis wiñay kawsananpaq. Munay willarikuykuna, ñawpa runakunaq kawsaynin, kunan allin kawsaypi tiyananchispaq. Mana sunquyuq warmimantawan, kunturmantawan. Alfonso hinallataq Mariaq kawsaynintan riqsirisunchis. Paykunan ñawpaq pachakunapi munayta tiyakuq kasqanku, asirarikuspa, munararikuspa, ch'ulla wawantin. Ichaqa kay qharimasinchispaq ima ruwaypis umallanpi, makillanpi karqan. Bas, bas, ura, Rosita, chay asnuta allinta wataykamuy. Chay picota wataykuspa chaqnanta apaykamuy. Allinchu kakushkanki. Ay, pasaqtapuni niyri nanawan. Chaymantataq qanqa llakikushkanki. Kaypi apamushkani hampita. Chayta chayqa t'imparqamusaq hinaspataq chayta uqaykunki. Allipuni, allipuni. T'imparqaymu ari. Khuyayta t'ushqina hap'intin q'unchapunkupi tiyashkan. Warmintaq ahinallatapuni suyan sapa kuti hina, phiñawyantin. Kay warmiqa qhari sunqu, wak qhariwanmi pakamanta kashkan. Chayraykun qharinpaq qayllanpiqa unqusqallapuni. Iskay kinsa p'unchaymantan wasinpi kashaspa kay qhariqa wakmanta kutillantaq qhatuna mikhunakunata asnuman chaqnaykuspa wak llaqtakunaman. Warmintaq pasaq kusisqa qhipashan. Kunanri imanallasaq churra chuy warmipas unqusqa imanaykullasaqtaqri asnuypas mana puriyta munanchu. Bas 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 churra ay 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 kunanri imanaykusaqtaq justo apachikunta qunqarqamusqanitaqa imanasaqtaq karupiñataq kanipas wakmantachu kutirisa imanasaqtaqri. Warminqa mayupatapi p'achanta t'aqsashkan. Sqayllatan t'aqsaykusqa. Maria! Ay, Julio chunan. Imaynanta Maria, allillanchu. Maytaqa qharikiri qilla qhariki maymi. Maytataq chayqa llaqtan llaqtanta purishan imata qhatumusaq nispa chay. Hayk'aq chamunqa, hayk'aq chamunqa. Semanata chay qhipallan ari. Ichaqa chay qilla qharikita sipirquy. Kondorpaq wasinman purichi hampiman hinaspa barrancoman kachayku hina wañuchun chaypi. Hinaspataq kusata kasarakusunchis no ay ripusun challpayta apakapusqayki. Allinmi kanqa. Maria! Ay, Alfonso chuna. Ay, pasallayña, pasallayña, pasallayña. Mayu kiray, pasallayña, pasallayña. Yaw, chaqay runaqa kutirqamusqataq. Imanasaqtaq kunanri? Manataq kunanchu kutimunan karqanqa. Unquq churakusaq. Ay, manapuni kayta niwanchu. Ay. Chaypitaq warmiqa Alfonsoq kunkanta uyariruspa umanta watarqukun, ninrinta yana willmawan llumphaykukun, hinaspa qatirparin Julikutaqa mayukunta. Paytaq allillamanta khuyay taripaq tukun. Imatataq hawapi ruwashankiri? Waykusun ari, waykusun. Mana aguantaypuni nanawan. Imapuni chari, allicha kutirqamunki. Niwanku nigri nanaypaqqa kuntur akas allin nispa. Hinaspas manachu purirqusunman chaqay machu rit'i urqu kinrayta. Chaypi kan kuntur aka nin. Kuntur akachu allin ninku. Ari, manachu rirqusunman. Haku ari chikaqa. Manañapuni aguantanichu nirimanta. Imanaykusaqta yaw. Haku ari chikaqa chay allin kaqtinqa imaynatapas hurqurqamusunman. Chikaqa purirqusaq tiyunchispaqta. Q'ichwakunata mañarqakamusqa hinaspa ch'atayusunchis ari. Haku ari tatay, nuqapiwan ari. Ay, Pitaq hap'isunkimanpas q'ishwatari. Hinaspan urqu taripay kinrayta pasanku. Unay pachamantataq urqu patapiña kashaspan wayra wayramushkan. Chay patamantan tukuy llaqtakuna rikukun. Phuyupis paykunawan kuska aytiykushan. Kay chikachaq qaqakunapas unupas atiyta lluqllaykushkan. Sinchi chiri kay patapiqa Alfonso qhawariyninmanta waskhakunapas ch'atasqaña kashkan. Watayku hinata allinta allinta punqayquykunki allinta chayta urmayrquyman. Mana mana. Allinta wataykusayki. Kunanqa a ver, haykuyusqa. Hap'imuwanki, allinta hap'imuwanki. Ari noqaña noqaña. Hap'imuway, hap'imuway. Llasan kasqanki. Ya, ya, ichaqa ama kacharinkichu. Noqatawantaq aysaykuwanki ima hap'ikunki allinta ari. Qaqakunapi ima hap'ikunki ari. Hap'ikuy kanpas, hap'ikuy, hap'ikuy. Atipaykamushawankiña, chuy. Hap'ikuy allinta. Hap'imuway. Ama kachaykamuwaychu. Hap'imuway. Allinta hap'ikuy ari. Chaypis payqa chaypi wañuyninta tarin. Kunanqa sapay qhipapuni. Ima munasqayta kunanqa ruwasaq. Hina kunanqa chaypi kunturpaq mikhunan kachun chay supayqa. Sinchi llakiytan chinkaykushkan waskawan kuska qaqaqaqanta ranraranranta apukuna mana munanchu pay wañunanta. Chawpi urqu qaqaqaqapin ñak'ayta waska llank'urqukun qhashqaqaqapi. Ay, sunquypas yaqapun phatarqun. Ay, tatay. Chaypitaq kawsayninta qispichin Alfonso. Hinaspan hap'ipakuspa hap'ipakuspa kunturpaq wasinman chayan sinchi mancharisqa. Tata humillayta marika asnasqa kay kuntur wasiqa. Imaynataq kunanri uraqasaqri kay chiqaniqmanta. Manallasaq. Chuy! Pitaq chayri? Chuy! Imatataq qari kaypi ruwashanki? Ama ripuychu. Kaymanmi ashkhata apamunku chaqay pampa chiqaniqmanta uywakunata. Hinaspataq kay hatun kuchilluwan ñak'anku. Ay, kay chika ari kuchilluman kasqaqa. Ari hinapuni. Kunanña kutirqamunqaña kunturqa. Kutirqamunqaña ñachus. Ñusphanata mari rimanki. Ari ñachus kutirqamunqaña. Chaymanta nuqa llakikushkani, turay. Imanallasaq. Paykunaq chayamunan horasñachu. Ari. Kutirqamunqaña chari. Chay hatun cuchilluta pasachimuy. Kaypinqanki apamusayki kay wawaychata. Nisaqlla kashan. Kunturkunataq makinpi uha uña aysarisqa urqu kinrayta muyuykamushkanku. Rijiranta mast'arispa chay qaqawasiman chayaykunanpaq. Machukaq kuntur ñawpaqta wasiman chimpaykun. Iman kaypi kashan? Mana pipas kaypi kashan? Mana pipas Imatan kaypi ruwan? Imatan ruwanki? Nuqa kani. Nuqan kani apuyki. Yachasqanki qanqa warmi apamuyta. Chayllachu kashan warmi astawanchu. Maytaraqchu hamushanku wakinkunaqa. Chayqa, shh, uyari, uyari, uyari. Pinsipin yawarmi. Pinsipin. Mana rikuchu. Chayllañachu astawanraqchu. Mana huk pasaq millay chaqaytaña hamushan. Mancharikuymantan Alfonsoqa machu kunturpaq kunkanta wit'urqun. Chawpi kunturtataq sipirquspa chanqaykun qaqawrayman. Ahinatan uña kunturllawan qhipakapunku. Imapaqtaq kay hina khuyayta waqachinkichis? Wawaraqmi. Niway! Wañuchiwanki hinaqa manam pipas yanapasunkichu kaymata uraqayta. Kay warmitaqa tataymi aparqamusqa warminpaq. Qantari pitaq aparqamusunkiri. Hamuy, hamuy, hamuy kay laruman. Amaña, amaña, amaña wañusqaykiñachu. Ay, wawa kuntur. Willarikusqayki kawsayniyta. Warmiymin mana allinchu. Chayraykun hampiman hamushkani. Hinataqmi warmi waskhata kachayraqamun kaypi wikch'uwan. Ama hina kaychu. Ama ama ama. Yanapariway. Ama waqaychu. Noqaña imatapas qupusqayki. Ama ama waqaychu, ama waqaychu. Imatachus mañakunki chayta qupusqayki, kuntur. Ya, ya, yupasun, yupasun. Kunitan kutiyarqamusun. Suyasqayki kaypi. Ahinatan uña kunturqa sipasta urayman q'ipiqamun. Chaypin wasinpampa qayllapi munayllata saqirparin sipastaqa. Hinaspan uña kundurqa waqmanta kutillantaq wasinman. Chay chaypitaq millay kawsayta rikun. Yaw runa. Chayraqamusqaña. Ay, chaypas. Warmiykiqa waq qhariwankunaqa wasiykipi kasarakushka. Ima? Warmi? Waq qhariwan? Qan uman q'ipirayku kayman kachaykamusunki. Ay, chay chay warmiqa kayman aparqamuwan. Kunan huk tururayku qanta wasiykiman saqirparimusayki. Ay, kay ukhumari. Uj, Ya, ya, iskay, ya, ya. kinsa, haku. Warmiqa pakaqarinwan wasinpi hatun raymita ruwashasqanku. Munay ramarapas, t'ika ukhupiraq. Takiykunapis tusurinata hinaraq takiykushkan. Tusuy, tusuy. Tusurikusunchis, tusurikusunchis kunan kusisqa. Masachakunchis ñakampi. Kasarakapunchis. Mana riqsiy p'achawan, mana pipis paykunata riqsinchu. Kunturqa munay ch'iqchi ch'iqchi chaliy p'achayuq, puka kunkayuq, kaychikan sinqayuq. Alfonsotaq yana uqi chaliy p'achayuq, ch'umpi ch'uputuyuq. Chuy, chuy, chay t'inka apamusqanchista ramaraman apaykusunchis, chimpaykusunchis. Ya, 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 ama ari manchachiwaychu. Karkatishani wayqi. Millayta qhawankupas. Kay kasaraq warmitaqa hukñataq hukñataq tusuchinku mana kacharispa. Chaykamataq tutaña kapun. Surgipas pasarqapushkanña, kunaypas tukuchapushkanña. Paykunatataq mana haykuchinkuchu chay wasi ukhumanqa. Kunturpiwan Alfonsowanqa phiña hawallapi kashkanku. Lluqsiychis. Wayqi waqachikuqa. Lluqsipusaqku chikaqa. Qan María, allinta kasaraychis ari. Kay khuchi chay hinata thuqayku. Khuchi warmi, yachasqanki qhariykita wañuchiyta. Haku wayqi, ripusunchis. Waycha, asnachaspa. Pasay. Ay, wayqi, wayqi. Millay asna thuqayninwan kundurqa thuqaykun uyapi chay qhincha warmiman. Paykunaqa aswan hawaman qarqurqachikamunku. Sapanka runakunan waykunku yuyaychariq kay warmakunaman. Chaypitaq llapan hap'iykuq, uqllaykuq, kasarakuqkunaman k'ashkaykapunku. Hina uya uyapura, sinqa sinqapura, simi simipura, wisa wisapura ima. Yanqan aysakunkupas, chutanakunkupas. Paqariq tutatan paqarinku chutanakusqankupi hina. Paqarimuqtintaq manaraq inti lluqsiramushaqtin kay iskay runakunaqa purinku kasarakuy wasiman waq p'achayuq, mana riqsiyraq. Tukuy runakunan kashanku wasi ukhupi k'ashkanasqa. Runakunataqa achka ch'atanasqa kamayaw. Awira, awira. Allinta hap'ikunkichis. Aman kachaparikunkichishchu. Aman qaparinkichischu. Sinchita nanachu. Imapaqmi chay munayniyuq runakunata qayna qatirparinkichis. Chayrayku manan wawamasinchistaqa qhawarparinachu, manataq wikch'unachu allquman hinata. Kunturqa mana imata suyaspallan yanapakun payqa kay runakunata. Ichaqa kuntur manaraq puririshaspa hutunmanta hurqurqamun huk t'inka botillata. Chayta saqiykun Julikuman uhachinanpaq. Ahinatan kunturqa ripun, Alfonsotaq waqmanta raymi wasiman kutirillantaq, tusurikuq, macharikuq. Salo kaypi noqa qampaq aparipamushkayki huk t'inkachata. Chayta machaya. Uhaykuri qanllapaqmi wayqi kallpaqunasunchikpaq. Uhaykusun kaypi kay warmiwan kasarakushani. Ari payqa wikch'usqan karqan. Kunanqa manaña hinachu kanqa. Uhaykusun sutiqunqanakama. Soqaykusun wawqachay. Unay pachamantataq mana allinchu karqapun Julikuqa, ramara k'uchupi tiyashkan. Ay, wiksay. Ay, ay, wiksallay, ay. Mana pipas qhawarinchu, chaykamataq tutayaykapushkanña. Tukuy runakunapas ripushkanku, paykunallaña qhipakapushkanku wasipi. Ay, wiksallay, ay. Yanapariwaychis, unullata Aysaychiwaychis. Aysaychis. Ahinatan kay Juliku qharimasinchis khuyayta wañuyninta tarin. Chay qhipamantataq kay Alfonso wawanqa mamanpaq qayllanmanta uraqapun. Alfonsowan tiyapun. Tatay. Wawitay, chinkaykuwaqtaq. Amam chimrinkichu hamkay wawitay ham ham ham. Chimpami ari. Alfonsito, ama hinachu kay. Hinata sapay qhipapun. Tatay. Tatay, ami. Chayraykun wayna sipaskuna allinta riqsinakunaykichis manaraq tiyaykushaspa. Kunan pachapiqa manan yanqayanqallachu iskayniyuq kayqa. Warmi qhari kayqa manan kay pachaman askha wawakuna aparqamuyllachu. Tata mamakuna, wayna sipaskuna allinta chanincharинakuychis, riqsinakuychis, mana kay khuyay Alfonsoq kawsayninpi hina tiyanapaq. Ñawpa runakunaq willakuynin. Pachamama Radio Llank'arisqan, Instituto de Desarrollo, Educación y Asesoría Legal, Ideal Puno. Kunan noqanchis, ashwan ñawpaqman aparisunchis, kawsayninchista, kay pachapi allin kawsay kananpaq. Kutirimunayku kamaña.